Kalaallit Nunaanni arnat qulaajuppata arfinillit persortarneqarsimasarput. Tassa kingunerisinnaasai inummut innarliisorujussuupput. Meeraagaanni atuarnissamut, ilinniarnissamut, arnaagaanni anaanaanissamut, immaqaluunniit suliffeqarnissamut, nakuuserfigitinneq kinguneri annertoorujussuugamik inummut kinaassutsimut, peqqinnartumik inooriartornissamut akornusiisorujussuupput. Inuiaqatigiinnilu qallunaatut taallugu Åndscirkelimut pulasimagaanni tassa nuanniittoq kaaviiaartumut pulasimagaanni soorlu timikkut tarnikkullu persortaanermut. Assersuutitut ukiorpassuarni arnaq taama atugaqartitaasimasoq. Imaaliinnarluni cirkelip iluaninngaanniit anillassinnaanngilaq. Tassani inuuneqarfigilerneqarsinnaasarami uangaana ajortunga. Uangaasiuna imaakkama taama pineqartunga. Taamaakkami imminut qiviartitsiniarneq aamma suliassaq imaannaanngitsuuvoq. Taamaakkami tamanna qimarnaviit kisimik kivissinnaanngilaat. Pingaaruteqarpoq tassani taanna pineqartillugu qimarnaviit, familiecenterit, isumaginnittoqarfiit ataatsimoorusillutik sullissinermik taamaattumik tigummiaqarnissaat. Persortarneqarsimasut ikiliartortinneqassappata innuttaasut pasitsaassaqarnerminni tunuarsimaannginnerunissaat aamma kajumissaarutigineqarpoq. Tassa uani pingaaruteqartorujuuvoq sumiikkaluaruttaluunniit, suliffitsinniikkaluaruttaluunniit, avataaniluunniit, pisiniarfimmiluunniit. Malugisaqarutta arlaannik pissusissamisuunngitsoqartoq. Pingaaruteqartorujuuvoq nunaqqataasutut, atorfiliinnaanngitsut, nunaqqataasutut aamma qisuariarsinnaaneq. Aperilaarsinnaaneq. Qanoq ippit? Takusinnaagakku tungujorneqartutsinnik. Timikkut oqaatsinillu tarnikkut persortaasoqartillugu qanigisaqaraanni aperinissamut ikiuunnissamut sapiissuseqartariaqarpoq. Ilisarisimavallaaraangatsigit iliuusissamik killeqalertarluni. Tassani sapiissuseqarnerulernissaq iliuuseqarnerugami ikiuinermi. Persortartissimasulli aamma ikiortissarsiornissaminnut tunuarsimaannginnissaat pisariaqarpoq. Namminneerlutik timiminnik malugilersimagunikku. Tassa tassani pingaartorujorujuuvoq pisortaqarfinnut, qimarnavinnut, familiecenterinut ujartuineq aallartissallugu. Tassa tassani imaappoq pisortaqarfimmut saaffiginnippata tikilluaqquneqassapput, tiguneqassapput. Tassanilu sullissineq aallartissaaq. Timikkut tarnikkullu persortagaasartut amerlasuut ikiortissarsiortalernerusugut kinguaariinni tulliuttuni persortaanermik inooriaasermik ingerlatitseqqiisarneq killilerneqartarpoq. Taavalu una meeqqanut ingerlaterteqqiittarneq, tassa social arv aamma annikinnerulerpoq ingerlaqqittuartarnissaanut. Persortaasarneq ajornartorsiutaatillugu persortaanermik aqqusaagaqarsimasut qaangiisimasullu saqqumilaarnerunissaat aamma iluaqutaasinnaasut ilagaat. Tusagassiuutitigut raatiukkut TV-kkut eqqartorneqarnerusinnaagaluarpoq. Paasititsiniaanerit. Uanga qanoq misigivunga, qanoq ilillunga qaangerpara. Tamakkua suli tusarsaanerusariaqaraluarput isummanni. Eqqortissimalluta taalassakkaangatta eqqarsalertarpugut. Taavalu immaqa eqqartorngisaannangatsinnut allaat pisoqaligaluarluni misigissuseq taanna inummik kinguarsaataasartoq ukiorpassuarni attanneqartarluni. Persortaanerlu. Unaannaannginnami timikkut kisiannili oqaatsitigut tarnikkullu ulluinnarnilu atukkatigut inooriaatsimut persortaaneq pisinnaasarluni. Taamaammat sunaluunniit inuup arnap pisinnaatitaaffianik uniuisoq persortaaneruvoq. Taanna qanorluunniit nipangersimaneq isertuussineq, neriuppunga isertuussiunnaarluta oqariartuuteqarneruleriaqartut amerlanerit. Kalaaliulluni nunatsinniillunilu danskit allamiulluunniit oqaasiinik piginnaasaqartariaqarneq pingaaruteqartoq ukiorpassuanngortuni allaat ukiuni makkunani suli oqallisaajuartarpoq. Ilinniagaqarniarutta allamiut oqaasiinik piginnaasaqarnissarput allaqqussinnaajunnaarsimavarput, danskillu oqaasiinik ilikkarsimanissarput taannarineqartuartarpoq. Ilarpassuaqarpugulli allamiut oqaasiinik ilikkanngitsoorsimasunik ilikkaruminaatsitsisunilluunniit. Knud Rasmussenip Højskoliani pisortanngorlaap Joannannguaq Jensenip danskit oqaasiinik tamakkiisumik ilikkarusulluinnarnini ilungersuutigaa. Imaanngikkaluartoq ilikkarsimannginnamigit oqarpormi paasilluarsinnaallugit. Nalunagu qamani kisianni anillakkaangami allatut isumaqalertarneri taakkua ajornartorsiutaasarami. Ilikkarluarsimannginnerinut pissutaasorivaa atuartuugallarami isummiussimasani. Aamma taamanikkut oqartarama uanga qallunaatut ilinniarnavianngilanga. Qallunaanut kalaallisut ilinniartussat. Taamatut eqqarsartaaseqarnikuuvunga sivisoorujussuarmik. Katatsikkuminaattorujorujussuunikuullugulu. Katatsikkuminaatsitsinerminut pissutaasorivaa meeraanermi nalaani nunatta namminersornerulernissaa eqqukkiartorneqalermat kalaalinngorsaasoqarnissaanik oqallinnerujussuaq. Taamanna eqqarsartarnikuuvunga. Pisariaqartinngilakka atorfissaqanngillat kalaallit nunaat suna tamarmi kalaallisut ingerlalertussaavagut inersimasunngoratta. Kisianni ilumuunngilaq. Inuusuttunngorami pisiniarfimmiussatut ilinnialerpoq. Tassanilu paasinerarpaa danskisut piginnaasani ajunngikkaluartut allaffimmiunngorniaannarniarlunilu siunniukkamiuk danskisoornermut ilikkarnissani pimoorunnerulersimavaa. Tassani sukataarutiginikuuara ilungersornikuuvunga aamma qallunaanik ilinniartitsisoqartarata suliassallu ilaa qallunaatuujullutik. Aammalu atuakkat qallunaatuujullutik. Suli tassani kisianni anneruniarpunga qallunaatut ilinniarusunnanga. Aatsaat ilinniartitsisunngornialereerlunga paaseriasaarpara uanga imminut pillunga ilinniartariaqarlunga. Taannalu arriitsuararsuarmik ingerlalluni. Ukiut ingerlaneranni namminermisulli oqaatsinik allanik ajornartorsiuteqartut naammattoortarnerarpai. Qallunaatut oqaaseqannginnertik pillugu alloriarnissartik qunugigaat. Taavalu imminnut nikagilertartut taanna pissutigalugu. Naammattoortakkani aallaavigalugit allamiut oqaasiinik piginnaasakinnerup uniffigineqartannginnissaa Joannannguup kaammattuutigaa. Ilinniartariaqarpagut kisianni imaanngilaq oqaatsinik sanngiikkutta allanik pisinnaanngitsugut. Taanna amerlavallaarujorujorujussuartut uniffigisaramikku ajoraluartumik. Atorfeqareeraluarunilluunniit, atorfimminniit qaffanneq qunugisarpaat qallunaatut piginnaanikinnertik pissutigalugu. Isumaqarpunga taanna aporfitta aammalu immaqa ingerlariaqqinnissatta killilersuutaasa anneri ilagigaat. Danskisut oqalunneq ilikkarluarumallugu Joannannguaq inuusunnerugallarami Danmarkimut højskoleriarsimavoq. Ilikkarluarusunninilu ullumikkut suli ilungersuutigigamiuk appit internettikkut pineqarsinnaasut iluaqutiginiartarnerarpai malugisinnaalluguli suli ilikkagassaqarluni ingammik allakkaangami. Sivisoorujussuaq piffissaq atortarpara. Kisianni soorlu kingornatigut uteqqikkaangakkit takusinnaasarpakka kukkunikka suunersut. Soorunami tamakkiisumiunngillat. Kisianni paaseriasaartarpakka kukkunerit sumiittut. Taavalu, haja. Taamaaliummertarlugu. Ingammik apuuffissaminut apuutereersimappat. Joannannguup aqqusaakkani aallaavigalugit kaammattuutigaa allamiut oqaasiinik ilikkarniarneq tunuarsimaarfigissanngikkipput, ingammillu meerartagut ilikkartilluassagutsigit taakku piginnaasaat piginnaasarinngisaallu qanoq ikkaluarpataluunniit allamiut oqaasiinik ilinniartitsinermi aporfiusinnaasut uniffigineqassanngitsut. Suugaluarpataluunniit piginnaasat taakkua aallaavigalugit sapinngitsutut misigitinnissaa pingaarnerpaajuvoq. Imminnut susinnaanngitsutut isigissanngitsut. Isumaqarpunga tassani allanngortitsisariaqartugut. Upperisariaqarpagut pisinnaasaanillu nukittorsarlugit meeqqagut. Upperileraangatta imminut angorusuttarput angusinnaanngortarparput. Så skal vi gøre det på dansk. Ataummagat. Jo, det skal vi da. Qaammatisiut una 2018-imut tunngasoq Kujataani takusassat misigisassallu pillugit Otto Motzfeldtimit saqqummersinneqarpoq. Kommune Kujallermi meeqqanut inuusuttuaqqanullu iluaqutissartaqarpoq. Tassami qaammatisiutit tamakkerlugit 1000-iusut akigineqarmata arsat 500 pissarsiarineqarput. Saqqummersitsisoq 2017-imi aamma saqqummersitsivoq. Og så blev der nævnt, at der aldrig var blevet lavet en kalender for Sydgrønland. Tusalerpara Kujataani qaammatisiummik assiliartalimmik sanasoqarsimanngitsaanartoq. Eqqarsalerpunga taanna uanga suliariniarpara. Der er jo meget Grønland, der er at se. Der er meget Grønland og smukke steder, der er værd at se. Kalaallit Nunaanni nunat nuannersorpassuit amerlaqaat takusassanik ulikkaarpoq. Eqqarsalerpunga Kalaallit Nunaata Kujataa kisiat pillugu qaammatisiummik suliaqarniarlunga. Uggornarpoq qaammatit 12-iinnaammata. Takutikkusutanimmi ulikkaaraluarpunga. Ima eqqarsarnartarpoq: Una misigerusuppara, una misigerusuppara. Og det vil jeg opleve, og det vil jeg opleve. Saniatigut asserpassuasi imaat. Kusanarluinnaqqissaartoq soorlu tiguartiffigineqarsinnaasut. Soorlu naamasutut illigit, tusaasutut illigit. Siunertaq kusanarluinnartoq namminermini taanna Kommune Kujallerminngaanniit tapersersorusupparput. Taava qularnanngitsumik aamma meerarpassuasinnut sunniuteqartussaammat. Og så har den også en velgørende kant. Det gør jo sådan, så 25 kroner af hver kalender, solgt kalender, koster 100 kroner. Suliniut ajunngitsortaqarpoq. Tassami qaammatisiut 100 kronilerlugu pisiarineqaruni 25 koruunit meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliniummut aningaasat nakkartinneqassapput. Taanna isumassarsiaq ukiorpaaluit matuma siorna pissarsiaraara. Taamani Qallunaat Nunaanniit Kangerlussuarmut isikkamik arsaanermik suliniuteqartunut ilaavunga. Sermersuarmilu arsarluta. Taamani suliniummut arsat 5000-it kommuninut sisamanut agguaanneqartussat pissarsiarineqarput. Og så tænkte jeg, det kan jeg også gøre. Taamanilu eqqarsarpunga: Uanga aamma taamaaliortitsinnaasaanga. Tamannalu annikikkaluarpoq kisiannili isumaa assigaa. Arsammi 500 Kommune Kujallermukartussat pissarsiarineqarput. Arsaq ataaseq meeqqanit 20-niit 30-nut atorneqaruni ikinngutigiinnermik timillu aalaneranik pissarsititsilluni ajussanngeqaaq. Kujataanili arsaatarfitsialannik peqartoq ilisimallugu ajussanngeqaaq. Nu har I også gode fodboldforhold her, så de kan få fritiden til at gå med det. Misigisimavunga imaat. Tuppallersimaarlunga meeqqat sinnerlugit. Taamatut Otto nammineq oqarneratut ila arsaq ataaseq meerarpassuasi atorsinnaavaa. Aamma oqariartuutaa namminermi tapersersorneranut uagut tunngavigivarput. Jeg solgte 800 sidste år, 17 kalenderen der. Ukioq kingulleq qaammatisiutit 800 akigivakka. Taakkulu soorlu maani Qaqortumi hotelip pisiarai, Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu hotelit, maanilu aamma Saagalands pisisunut ilaavoq. Kiisalu Qallunaat Nunaanni kalaallit illui aamma pisisunut ilaapput. Men den her kalender, der solgte jeg 1000 på 2 måneder. Ukioq manna 2018-imut qaammatisiut 1000-inngorlugu naqitara qaammatit marluinnaat atorlugu akigivara. Tamanna tuppallernarpoq tulluusimaarnarlunilu. Ja, det var imponerende. Uanga kommuniminngaanniit taamatut ingerlatitseqqeqataasinnaalluni suliamik taama annertutigisumut. Tamakkuupput avammut aamma nalunaarutigalugu siammarterluarsinnaasagut inuit taamatut tunniusimatigisumik ineqatiminnik aamma immaqa avataaninngaanniit tikittartunut kisianni aamma nunaqqatitsinnut. Tamanut. Taava meeqqat ukua pineqartussat qularnanngivissumik nuannaritissinneqartussaasapput arsaq tamarmi siammartileriaratsigit. Så har du solgt det hele nu? Ja, jeg har udsolgt. Jeg måtte købe i Kangerlussuaq. Akigisassakka tamakkerpakka. Taamaattumik Kangerlussuarmut pigama Nuummut nassatassannik pisisariaqarsimavunga. Og det er ikke sidste gang, så? Ej, den er her for at blive. Naamik, qaammatisiliortitsisarnera siunissami ingerlatiinnassamaarpara. Isumassarsisimaguit isumassarsiappillu akiginissaa iluatsissappat ajunngeqaaq. Angusarli tunuliaqutaqarluarnarmik aamma peqquteqartarpoq. Det er jo ikke nok at have en idé. Du skal også sælge ideen, og du skal have noget opbakning bag. Isumaqarpunga aamma ortunersualaartariaqarlugu taamatut isumassarsilluarsimammat aamma timitalernissaanut piviusunngortitsinissaanut aamma ingerlatsisinnaasimammat. Du, alt hvad du tænker om Grønland, måske lige på nær hundeslæde, det oplever du her. Nunatsinni nappaatit ilaat annertusiartortutut oqaatigineqarsinnaasoq puiguttorneq pillugu angerlarsimaffik Neriusaami puiguttortunngorsimasut immikkoortortaanni sulisut isiginnaagassiamik sanasimapput. Taannalu isiginnaagassiaq Kangaamiunut isiginnaartitsissutigiartormassuk ilaavugut. Tassani imarivai puiguttortunngornermi aallartisarneq, qaratsap imarisai, taava ilaqutaasoq oqaluttuarpoq, puiguttortut sakkortusineri, taavalu qanoq sullinneqartarneri. Isiginnaartitsinertalimmik. Petrine, tassa maani immikkoortortami puiguttortunik sullissisuuvutit, qanoq ulluinnarni sulinersoq sumi imaqartarpa? Ulluinnarni sulilerput assigiinngitsunik imaqartarpoq. Inuttai aallaavigisarpagut taavalu ineqartut arfineq-pingasuugamik sakkortuumik puigortunngornikut. Taamaattumik ullormiit ullormut suliagut assigiinngittarput, inuttai aallaaviginerullugit. Siullermik eqqaasagaanni sulileqqaarnitsinninngaanniit sullissilernerini pulaartoqarneq ajorput. Ornigineqarneq ajorput puiguttortunngortut. Taava maani naapisitsisalernikuuvugut ilaqutaasuni taava qaammammut ataasiarlugu. Takusinnaaleratsigu qanoq qanillisaataatigisoq paasineqartutut misigilerput puiguttortut aamma toqqississutigisaannik. Taava massakkut misigisimalluta, allat aamma paasisariaqarpai nunaqqataasut maani Maniitsumi pereernikuuvoq paasisitsiniaaneq massakkut nunaqarfiit tulleriiaarniarpagut. Qassinik maani angerlarsimaffik Neriusaami puiguttortunngorsimasuni angerlarsimasuuteqarnikuuartuuteqarpisi? Massakkut illorsuaq tamakkerlugu 18-iupput. Utaqqisoqaannavittarput illoqarfimminngaanniit nuuttussani puiguttortunngortut. Amerliartorusaaginnarput kisianni taakku pinaveersaartinneqartut pingasut atorlualeraanni soorlu ikiliartorsinnaavaat. Aningaasivinaap. Illineriarlunga ilaanut ilivat. Sumuna iliviuk? Aamma iliviuk? Uanga tigunngilara illit tiguat. Atagu ilaa takunniarallaat. Sumut ilitsivik nalulaanngilat? Ilitsiviga nalisimanngilaq. Illit tiguat. Naakka illit tigoqqippat? Sumummi aamma iliviuk? Ila uangaala tigulaanngilara illit. Aatsaat tassaarsussut. Aatsaat tassa. Sumummi iliakku. Ilitsivik ueqqaammanniartarpagut. Petrine, puiguttortunngorsimasunik soorlu pasitsaassaqarlutik ilaqutaqalersimasut, sumut saaffiginnissinnaappat? Tassa kommunimi utoqqalerisunut saaffiginnissinnaapput, taavalu aamma maani Neriusaamut puiguttortunut sulisunut saaffiginnissinnaapput. Asasaq inoqat kinalu.